Oke, selamat pagi, salam sejahtera kepada adik-adik semua. Oke, hari ini Cikgu akan memberikan panduan bagaimana untuk menjawab yang soalan ini pula. Oke, harap-harap adik-adik semua telah melihat video rekaman Cikgu yang sebelum ini dan cuma memahami apa yang Cikgu telah terangkan. Oke, kali ini soalan adalah kalau tengok sekali, terus adik-adik akan tahu ini adalah tentang bayang-bayang. Oke, pembentukan bayang-bayang. Oke, rajah di bawah menunjukkan satu penyiasatan yang telah dijalankan di padang sekolah. Oke, jadi di sini kalau kita tengok di sini, ini pokok dia pada pukul 7.30 pagi, AM itu pagi, pada pukul 7.30 pagi. Panjang bayang-bayang 30 meter. Oke, 30 meter. Kemudian pada pukul 10.30 pagi, panjang bayang-bayang 15 meter. Dan manakala pada pukul 1.30 petang, PM itu petang, 1.30 petang, bayang-bayang di bawah pokok ini, oke? Di bawah pokok ini. Oke. Cikgu percaya ada adik-adik yang menjawab tentang bentuk bayang-bayang. Oke, kalau bentuk bayang-bayang, kalau tengok dia punya bentuk tidak berubah, tidak jauh berubah. Dan data yang diberi di sini pula 30 meter. Yang ini 15 meter. Oke, 30 meter, 15 meter itu merujuk kepada panjang. Oke, bukan bentuk. Oke. Jadi kita teruskan. Raja di bawah menunjukkan satu penyiasatan yang telah dijalankan di padang sekolah. Di mana penyiasatan telah dilaksanakan? Di padang sekolah. Oke. Kemudian 7.30 pagi, pukul 10.30 pagi, pukul 1.30 petang. Kita pergi yang pertama. Oke, pemboleh ubah dimalarkan. Pemboleh ubah dimalarkan maksudnya apa yang sama? Yang sama saja. Oke. Adik-adik kena paham, ini adalah ini pokok yang sama, bukan maksudnya ada 3 pokok, oke? Bukan maksudnya ada 3 pokok yang terlibat dalam penyiasatan, tapi ada satu pokok saja. Pukul 7.30 pagi, bayang-bayang dia begini 30 meter. Kemudian pada pukul 10.30 pagi, bayang-bayang pokok ini, yaitu ini sudah, oke? Tinggal begini 15 meter. Dan pada pukul 1.30 petang, bayang-bayang ada di bawah pokok di sini. Ini bukan maksudnya ada 3 pokok yang terlibat dalam eksperimen, satu saja. Oke, pemboleh ubah dimalarkan. Apa yang dimalarkan maksudnya apa yang sama. Oke. Di sini kalau kita tengok, raja di bawah menunjukkan satu penyiasatan yang telah dijalankan di padang sekolah. Padang sekolah boleh ditekan tempat. Oke. Tempat penyiasatan ataupun lokasi penyiasatan. Oke, cukup bagi semua jawaban-jawaban yang boleh terima. Oke, tempat penyiasatan, lokasi penyiasatan, kemudian, oke, boleh. Oke, boleh juga ketinggian pokok. Ketinggian pokok. Oke, walaupun satu saja pokok yang terlibat di sini, ini ketinggian pokok ini macam mungkin kurang sesuai, tapi boleh diterima lah. Ketinggian pokok ini mungkin boleh diterima sebab pokok yang terlibat hanya satu. Kecuali ada 2, ada 3 pokok dan semua mempunyai ketinggian yang sama, barulah ketinggian pokok ini sesuai. Oke. Jadi di sini tempat penyiasatan, lokasi penyiasatan. Kemudian pemboleh ubah dimanipulasi. Pemboleh ubah dimanipulasi maksudnya apa yang diubah, apa yang berlainan. Kita yang ubah. Oke? Kita yang tukar-tukar. Oke. Apa yang kita tukar-tukar di sini? 30 meter dan 15 meter itu kita yang tukar atau tidak? Oke? Bukan kan? Bukan kita yang tukar. 30 meter, 15 meter itu panjang bayang-bayang, bukan kita yang
ubah yang kita tukar. Yang kita tukar adalah pukul 7.30 pagi, kemudian pukul 10.30 pagi, kemudian kita ukur balik panjang bayang-bayang, kemudian pukul 1.30 petang kita ukur balik panjang bayang-bayang. Jadi yang kita ubah adalah masa kita mengukur panjang bayang-bayang, yaitu ini 7.30, 10.30 dan 1.30. Jadi kita sebut sini pembuluh ubah dimanipulasi yang ini. Oke, diubah tuh mana ini? Oke, masa penyesatan. Nah, begitu. Bermana pukul berapa penyesatan dibuat. Panjang bayang-bayang kita ambil, kita ukur pukul berapa. Kalau sebut masa saja dia agak tergantung. Oke, tergantung. Selalu Cigu bagi tahu kepada murid-murid Cigu, apabila menjawab pembuluh ubah guna 2 perkataan, paling kurang 2 perkataan ataupun lebih. Oke, jangan guna 1 perkataan, sebab jika guna 1 perkataan, contoh yang ini masa 1 perkataan saja bermana dia tergantung, tiada arti, tergantung. Oke, jadi jangan jawab guna 2 perkataan yang macam yang ini. Oke, masa penyesatan. Kemudian pembuluh ubah bergerak balas. Pembuluh ubah bergerak balas, yang inilah yang kita, pembuluh ubah bergerak maksudnya apa yang hendak diperhati. Apa yang kita mau tengok? Kita mau tengok panjang bayang-bayang. Sini pukul 7.30 panjang bayang-bayang dia 30 meter. Kemudian pukul 10.30 pagi panjang bayang-bayang 15 meter. Kemudian pukul 1.30 petang panjang bayang-bayang ada di bawah pokok di sini. Oke. Jadi pembuluh ubah bergerak balas ialah panjang bayang-bayang, begitu. Nah, jangan jawab bayang-bayang. Ini bukan 2 perkataan nih untuk sains lah. Ini bukan ini masih 1 perkataan, oke? Bayang-bayang. Apa yang kita mau perhati? Bayang-bayang, bukan begitu. Dia tergantung. Oke? Panjang bayang-bayang. Kemudian apa tujuan eksperimen? Oke, ini adik-adik, ini semua adik-adik tahu lah. Untuk menyiasat hubungan antara mana? Antara yang ini dimanipulasi dan bergerak balas. Untuk menyiasat hubungan antara pembuluh ubah dimanipulasi dan pembuluh ubah bergerak balas. Oke? Tapi yang inilah, ambil yang ini dan yang ini. Oke? Masa penyesatan dan panjang bayang-bayang. Jadi untuk menyiasat hubungan antara masa penyesatan dan panjang bayang-bayang. Begitu. Panjang bayang-bayang. Oke. Kemudian kita pergi yang pemerhatian yang boleh dibuat. Apa yang pemerhatian yang kita boleh tengok? Yang kita boleh sebut di sini, kita boleh bagi tahu. Oke? Cara menjawab pemerhatian. Oke, cara menjawab pemerhatian yang ini maksudnya beritahu apa yang kamu nampak, maksud dia. Oke, pemerhatian, tapi bukan maksudnya pukul 7.30 pagi panjang bayang-bayang 30 meter, pada pukul 10.30 pagi panjang bayang-bayang 15 meter, pada pukul 1.30 petang bayang-bayang di bawah pokok, bukan begitu. Itu seolah-olah itu kita mengulang balik, membaca balik apa yang berlaku dalam eksperimen ini. Bukan begitu. Bermakna buat perbandingan. Oke. So, kalau kita tengok sini panjang bayang-bayang 30 meter. Kemudian 10.30 panjang bayang 15 meter. Pukul 1.30 petang panjang bayang bawah pokok sudah. So, bermakna panjang bayang-bayang itu memendek. Oke, semakin ke tengah hari, 7.30 pagi, 10.30 pagi, pukul 1.30 petang, semakin ke tengah hari panjang bayang-bayang memendek. Oke. Jadi kita tulis panjang bayang semakin pendek. Let's say kita cakap dari jam 7.30 pagi ke 1.30 petang. Begitu. Oke, panjang bayang-bayang semakin pendek atau semakin memendek pun boleh, semakin pendek dari jam 7.30 pagi ke 1.30 petang. Semakin pendek. Ayat lain pun boleh. Guna ayat lain pun boleh.
Oke. Yang penting maksud dia masih sama. Maksud sama dengan yang inilah. Sama dengan yang panjang bayang-bayang memendek ini. Dari sini pergi sini, pergi sini. Oke, berikan inference. Di sini inference kepada mana? Inference kepada pemerintahan kita ini. Oke, berikan inference terhadap pemerintahan Anda di atas. Maksudnya di sini kita sudah buat pemerhatian panjang bayang-bayang semakin pendek dari jam 7:30 pagi ke 1:30 petang. Bagaimana kita bagi tahu, kita sebut, kita beri sebab kenapa panjang bayang-bayang semakin pendek dari jam 7:30 pagi ke 1:30 petang. Oke, kita beri sebab, bagi tahu. Kita beritahu apa sebab dia. Sebab, oke, kedudukan matahari semakin ke atas. Begitu. Kedudukan matahari semakin ke atas. Tuh. Oke. Di sini bayang-bayang di sini, mungkin matahari ada di sebelah sini. Oke. Oke, katakan yang pukul 7:30 pagi ini, kedudukan matahari ini bayang-bayang dari sini bermana? Katalah ada matahari di sini. Ini bayang-bayang dia nih, oke? Bermana matahari di sini. Katalah sini. Oke. Nah, matahari ada di sana. Oke, kita buat sekali lagi, matahari ada di sini. Oke. Kemudian pukul 10:30, tengok bayang. Bermana? Bayang-bayang matahari di sini sudah. Sini sudah. Kemudian pukul 1:30 petang, bayang-bayang di bawah. Bermana? Kedudukan matahari di sini sudah. Tuh. Nampak? Oke. Jadi pukul 7:30 pagi, kedudukan matahari di sini. Pukul 10:30 pagi, kedudukan matahari di sini makin tinggi. Pukul 1:30 petang, kedudukan matahari di atas ini. Satu bayang-bayang ada di bawah sini. Oke, boleh kan? Oke, jadi itulah sebab Cigu sebut kenapa panjang bayang-bayang semakin pendek? Sebab kedudukan matahari semakin ke atas. Kedudukan matahari semakin ke atas. Oke, seperti yang Cigu sebut nih. Sebab kedudukan matahari semakin ke atas. Oke, nyatakan hipotesis hubungan yang boleh dibuat dalam pernyataan. Oke. Jawaban sudah ada. Guna ini kedudukan matahari semakin atas. Kedudukan matahari ke atas semakin apa? Semakin pendek. Bayang-bayang. Ataupun boleh juga semakin berkurang panjang bayang-bayang. Boleh juga. Let's say begini, semakin berkurang panjang. Semakin berkurang panjang bayang-bayang. Semakin kedudukan matahari ke atas, semakin berkurang panjang bayang-bayang. Maksudnya semakin kedudukan matahari pergi atas di sini. Dari sini pergi makin atas, makin di sini. Oke? Semakin ke atas, semakin panjang bayang-bayang dia berkurang. Oke? Dari sini contohlah. Kemudian pergi di sini ke atas, kemudian di atas sini. Tuh. Oke. Teruskan. Tuh, semakin kedudukan matahari ke atas, semakin berkurang panjang bayang-bayang. Oke. Ataupun kalau guna jika, maka jika kedudukan matahari semakin ke atas, maka panjang bayang-bayang jika kedudukan matahari semakin ke atas, maka panjang bayang-bayang berkurang. Atau maka panjang bayang-bayang memendek. Begitu. Boleh.
Hmm. Oke, jadi inilah, dan ada lagi jawaban lain, tapi ini yang boleh kita stop. Untuk jawaban hipotesis ini cukuplah untuk ini beginilah. Satu jawaban saja, ini juga ada bagi dua pilihan, tapi satu jawaban sajalah. Dan untuk kesimpulan pula, seperti yang ada di tahu, kesimpulan dengan hipotesis ini lebih kurang sama. Oke, maka itu salin sajalah. Salin saja, tapi pastikan hipotesis hubungan yang jawaban adik-adik di sini ini betul lah. Supaya kalau salin yang betul maka betul lah. Kalau salin yang salah, kalau di sini salah dan kita salin yang salah, tetap salah juga lah. Oke? Senang kan? Senang. Jadi inilah ini, senang. So, harap-harap adik-adik paham. Jika ada apa-apa pertanyaan, oke, adik-adik boleh tulis soalan ataupun pertanyaan adik-adik di ruangan di bawah video ini. Cikgu dengan segala senang hati akan respon dan bagi penjelasan lah. Oke, jangan lupa kongsikan video ini kepada kawan-kawan supaya semua kawan-kawan lebih akan bertambah paham cara menjawab. Kemudian klik like, klik subscribe, oke? Free saja juga, tiada bayaran apa-apa. Oke, jadi itu saja. Terima kasih, sekian. Harap semua adik-adik sentiasa dalam keadaan sehat walafiat dan oke saja. Oke, sekian, terima kasih.